Pun sampun Inggih, ri sasampuné reké puput, Ida Sang Maraga Pandita Ida Dang Hyang Astapaka ngaradana. Ida Resi matur Saking kaledangan pakayunan Ida Sang Rumaga Resi, né mangkin ledang raris anggan Ida ngrentekan sabeh pawecana. Uduh Déwa Sang Naléndra. Dahating nyunyur alus manis mitan Ida Sang Rumaga Resi, inapalaning Ida mawecana. Duh, Déwa, Déwa Sang Prabu, anaké buka Déwa. Dong pirengang ané jani. Rakyasayang pesan nyén to Déwa Sang Prabu, mapan ada nyén suara ditu di tengah sémet, bangsang nyén Déwa mirengang. Nika suara naga jati. Wituah tusing ja dolén, suara ané ada ditu di tengah séméré totonan to Déwa Sang Prabu. Tuah munyin naga. Apang tata cening weluh. Iya tuah kéto pesan nyén suarané pamunyin nagané, nané mawit uli tengah sémér, apang I Déwa Sang Prabu paritakas. Naga lintang mautama. Kasujatian ané ada ditu di tengah séméré, buin ia mamunyi. Tuah pamunyin naga sané dahatin mautama. Sapunika wantah kadi asapunika ngayuwakti. Mungguing pawecanan Ida Sang Roma Resi. Riwauné leki mandeg kadi asapunika. Makrutuh daging pawecanan Ida Sang Roma Resi. Né mangkin matiosan raris ring swabawan Ida Sang Prabu jeg mas ngucem raris sang anda. Tur masurya patih Ida. Sios ring swabawan Ida Sang Prabu kadi asapunika. Né mangkin para patih Ida tanda mantra Ida irika ring paseban, jeg teka masurya. Nganistayang baos resi. Inggih kawéntenan baos para patih Idané, boya ja wénten sios. Wantah nganistayang Ida Sang Roma Resi. Sang Prabu mangandika. Mapan sami para pepatih Ida nganistayang Ida Sang Rumaga Pandita. Né mangkin Ida Sang Prabu, Ida Dalem Waturénggong, né mangkin malih Ida mangandika. Tuhu Resi nista Runtuh pawecanan Ida Sang Prabu, wantah nganistayang Ida Sang Rumaga Resi. Wih, Déwa, Déwa Sang Rumaga Resi. Sujatiné Déwa dahating nista pesan anaké buka bapa. Agung dosa kurang pati. Rumasa érang jengah kayun gelahé buka jani. Cén makrana dadi buka kéto. Sawiréh bapa maparilaksana buka kéto. To, kirang pati nyén anaké buka bapa. Bani babat kadi aku. Di pesan nyén saja kapulihan bapané dini. Dong dadi teka jak bani anaké buka bapa ngraos buka kéto. Janten resi pacang pejah. Sing bungan Nyurodang wibawan puri. Maka cutet bapa nyurudang buat kawibawan purine dini ada di Puri Gelgel. Neka pupur pangetan dadi tatu lada. Oh, apa Sang Remaga Resi? Sawiréh gedé nyén buat kapelihan I Déwa, sing sandang nyén bapa maparilaksana buka kéné, pang sing ulian laksanané tenenan. Katulad dini di puri kapungkurukan. Sang Resi raris manimbang. Inggih. Iwauné puput kadi asapunika runtuh pawecanané Ida Sang Prabu. Né mangkin, Ida Sang Remaga Resi Ida Dang Hyang Astapaka ledang raris Ida matur. Wirajani Nyakrawardi. Dahating pulapan pisan raris pawecanan Ida Sang Maraga Resi. Uduh, Déwa, Déwa Sang Prabu. Mapan I Déwa dini ngamel jagat. Sandang danone tiwakan. Sawiréh Sang Nata Ratu mula ada nyén ané ngawiwenangan. Yén suba nyén anaké buka bapa pelih, nah patut nyén I Déwa jani niwakang kapirangga. Nanging selehin malu. Sakéwala sakondén anaké buka I Déwa bakal nibakang danda. Bagusang malu nyén I Déwa ngrasang. Darma sisip apang tatang. Né mula patut I Déwa Sang Prabu paritatasan. Sakondén anaké buka I Déwa bakal nibakang danda, padasang malu. Cén ané malaksana pelih, cén ané malaksana kaon, cén ané malaksana patut. Pang tan pelih kalaning wakang danda. Gelarang Sang Nata Ratu, mula ada nyén agem-ageman ané kasinanggeh catur naya sandiné. To patut I Déwa waspadayang, patut pesan nyén I Déwa tlektekang malu, pang sing nyén I Déwa niwakang danda, sakondén karuan anaké nglaksana ané kelik. Yéning sampun yukti Oh, Déwa, Déwa Sang Prabu anaké buka Déwa. Manut ring baos bapané, yén suba saja anaké totonan malaksana sané tawon. Bapa nyadia manataki. Mapan bapa kasinanggeh iwang, kasinanggeh bapa pelih, nah yén suba saja nyén bapa pelih, da ngudiang si bapa sing bakal nuutin, nyadia, nyadia bapa bakal nrima. Nénten purun pacang tempal. Buina bapa mula saja satia, yén tui tuah saja bapa malaksana ané kaon. Bapa mula bakal nyadia nyén nrima, sing ja bakal bapa makelid. Ngamargiang asing tuduh. Duh, kapan yén anaké buka bau bapa pacang tiwas? Asing-asing ané mula kapituduh kening I Déwa. Nyadia nyén anaké buka bapa bakal nginutin. Bapa pagehan ring wacana. Pang sing rugi nyén anaké buka bapa maparucutan. Nganggo dadi swadarmaning sang maraga wiku. Mula nyadia nyén bapa bakal nrima kéwala, yén suba nyén saja anaké buka bapa pelih. Natan wadi yadi astu. Pacang pedang. Ah, tampak nyén bapa sing ja marasa takut. Yadiastun nyén urip bapa bakal ngemasin. Bapa mula tuah nyadia. Sang kéwala, yén suba saja nyén anaké buka bapa malaksana pelih. Ida dalem gelis nimbang. Put kadi asapunika pawecanan Ida Sang Ruma Resi, né mangkin katual raris antuk Ida Sang Prabu, Ida Dalem Wadénggong. Yéning kéto Ida Resi. Déwa Ratu Agung, maka daging pawacanan Ida Sang Prabu. Duh, bapa, bapa Sang Rumaga Resi, bapa. Jani nira mamukti. Nah, yén buka kéto nyén buat raos bapané. Nah, né jani nyén gelah bakal nyisnayang. Abang sami pada tau. Maka tetujon anaké buka gelah. Apang liu saja anaké nawang, nah, né jani bapa bakal nyisnayang, bakal muktiang. Paman Patih Bawa Dana. Ri sajeroning gelah bakal nibakang danda, bang saja ada saksi. Sakancaning para pepatih Baudanda, danda mantri ajak makejang. Dadi saksi iwang patut lan tureksa. Pang sing pelih nyén anaké buka gelah bakal nibakang danda. Pang ada nyén pangupa saksi, pang ada saksi. Sakancaning para pepatih danda mantri makejang. Nureksain, cén saja ané pelih, apa ané melah.